Shalom, irmãos e irmãs sira Na'i Jesus hadomi. Ita durante semana haat ne'e tuir malu, tuir liturjia igreja, ita selebra Adventus iha semana haat ne'ebé katak mai. Irmãos e irmãs sira, ita selebra Adventus ne'ebé durante semana haat ne'e tuir malu mai, ita hein katak ita-nia liurai ne'ebé ita adora sei mai hamutuk ho ita. Maromak ne'ebé ita adora, nia simu misaun boot ida-ne'e, hodi mai liberta nia povu, hodi liberta nia reinu. Husik hela buat di'ak no buat furak, mai haraik an hodi salva ita ema kriatura. Maromak ne'ebé ita la haree ho matan, nia mai hamutuk ho ita, hanesan mós ita ema kriatura. Ida de'it mak la iha ba nia sala ka dosa, la komete iha nia moris tomak. Saida mak ita hetan husi grasa Aman nian ne'ebé haruka Oan mai iha mundu? Grasa ida-ne'e bensaun boot mai ba ita. Hanesan anugerah boot ida ke fó garantia ba ema kriatura hotu-hotu hodi loron kalan agradese no fó louvór ba Na'i. Nia ita haree ona saida maka nia hatudu i ita halo tuir, ida mak mai ba ita, ita hadomi Maromak mesak de'it. Ita hadomi Maromak liu buat hotu-hotu iha mundu ida-ne'e. I hadomi ema seluk hanesan ita-nia an rasik. Maun-alin sira Na'i Jesus hadomi. Ita hein ita-nia liurai ne'ebé mai. Tanba nia mai la hanesan ona, primeiru nia mai hanesan atan, haraik an hodi serví. Maibé hein nia atu mai iha segundu, hanesan liurai ne'ebé fó desizaun, salva no bele kondena ne'ebé la fiar ba nia. Ne'e duni, atu tama iha Natál ida-ne'e, ita selebra Natál ida-ne'e ho laran haksolok tomak, tanba nia hamutuk ona ita. Mai ita hala'o nia misaun ida-ne'e ho domin Maromak nian. Loron kalan hateke ba Na'i Maromak liu buat hotu-hotu, i serví ba malu liuhusi asaun-asaun ne'ebé hatudu ita-nia karidade ba malu sira ne'ebé hein ita-nia tulun. Ne'e duni mai ba iha selebrasaun Adventus ne'ebé tuir-tuir malu tama ona iha Natál. Ita selebra la hanesan tinan baibain. Tanba COVID-19 ne'ebé ita hasoru iha mundu rai-klaran, inklui mós ita iha rai doben ida-ne'e. Natál tinan ida-ne'e sei fó oportunidade ba ita, ita halibur hamutuk fó glória ba Na'i Maromak. Ne'e duni ita simu tinan foun ba 2021, Ginting ho laran solok tanba grasa Maromak. Fiar katak Maromak sei hamutuk ho ita, tulun ita, loron kalan ita serví ba Na'i Maromak, hadomi malu iha rai domin ida-ne'e. Saida mak ita kontribui ba ita-nia rai ida-ne'e, mai ita moris tuir Maromak nia hanorin mai ita, haraik an, liman ba malu, apoiu ita-nia lideransa sira hotu-hotu, bele serví ho Na'i Maromak nia grasa. I hato'o boas festas ba ita hotu-hotu iha Natál 2020, i tama iha tinan foun 2021. Na'i Maromak hamutuk ho ita, tulun ita, loron kalan ita agradese nafatin ba Nia. Shalom Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan. 4 minggu berturut-turut kita laksanakan sesuai liturgia gereja, kita laksanakan Adventus selama 4 minggu. Selama perayaan-perayaan ini, Bapak Ibu Saudara, kita merayakan karena Tuhan datang untuk membebaskan kita dari segala dosa dan perbuatan. Dia telah ada di dalam kita, di tengah-tengah dunia ini. Allah yang tidak kita lihat dengan mata kita, Dia telah menjadi seperti seorang anak atau manusia yang tidak ada padanya adalah dosa, tidak melakukannya. Dengan perayaan-perayaan yang kita lalui, kita akan masuk dalam perayaan Natal di tahun ini. Kita saling menerima satu dengan lain agar dalam hidup kita memberikan pelayanan-pelayanan yang sifatnya kita melayani satu dengan lain lewat pelayanan-pelayanan diakonia, karena Tuhan bersama dengan kita. Saudara-saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, yang memberikan kepada kita anugerah yang berkelimpahan lewat kasih dan kemurahan-Nya. Marilah kita saling mengasihi satu dengan lain, melayani Tuhan dan melayani satu dengan lain lewat apa yang Tuhan berikan kepada kita masing-masing. Perayaan kita tahun ini tentu tidak seperti tahun-tahun sebelumnya, karena COVID-19 yang dialami oleh dunia, termasuk kita di Timor Leste. Untuk itu, mari saudara-saudaraku, di tahun ini, mari kita tetap saling mendoakan dan mendoakan bangsa ini, bangsa-bangsa lain sampai saat ini masih menghadapi sakit penyakit yang ditakuti oleh umat manusia. Saya yakin dan percaya, saudara-saudara, perayaan tahun ini, marilah dengan penuh syukur kepada Tuhan, karena Ia datang untuk kita dan Ia membebaskan kita. Ia datang pertama sebagai hamba, sangat merendahkan diri, tetapi kedatangan yang kedua kali bukan lagi sebagai seorang hamba, tetapi sebagai raja dengan kuasa penuh untuk memberikan keputusan kepada kita sekalian. Akhir kata, marilah kita ucapkan selamat Natal sekaligus tahun baru, tahun 2021. Tuhan memberkati kita sekalian.